Bonjour, bonjour à tous et bienvenue dans notre mot à méditer aujourd'hui. Alors, allons voir quel est le mot du jour. Donc, touzour nou tourn, tourn li bien, trouve ena ankor boukou papie ladan. Bon, on en a assez, on va goûter. Voilà, le mot du jour, c'est la purification. La purification, c'est donc quelque chose ki nou tande boukou kanmem a legliz, kan nou lir la parole de Dieu, nou trouv donc énormément de passages sur la purification kan nou lir dan Levitik, enn liv ki boukou pa kontan lir parski li koz zis lor sakrifis, lor disan, et cetera. Me c'était un exemple pour nous montrer, donc, en fait, comment est-ce que, donc, le peuple d'Israël, et cetera, zot ti bizin fer sela, parski zot pa ti ena enn sover kouma nou, nou gagn le Sover Jésus-Christ, zot pa ti ena sa, zot. Zot, zot ti bizin, donk, fer tou bann tradision ki bizin pou zot pese kapav et pardone. Ok? Me toutfwa, mintnan, nou, nou som sou lagras, kot la Zezi inn vini e inn pirifie nou par so disan. Donk, nou, nou pena pou al fer sa mintnan, e tan mie, me nou trouve ki kanmem sa, parfwa, nou pran sa a la lezer. Kot la, nou pa pas par sa prosesis de pirifikasion la vreman par noumem. Par noumem ki mo pe rod dir, se pa ki noumem, kouma dir, nou pe merit, donk, le pardon, se pa sa ki mo pe dir, parski personn pa ti merite. Me toutfwa, enn kiksoz ki nou bizin konpran. La pirifikasion, la sanktifikasion, ok, la pirifikasion, Zezi inn pirifie nou par so disan. Me li pa aret la. Parski mem li inn pirifie nou par so disan, nou vinn bann zis, li inn zistifie nou par so disan, akoz mem kan nou vinn ver le trone de la gras, nou vini par le san de Zezi, li pou dir la, avek par le san de Zezi ki mo'nn et pirifie. Nou pa'nn kav noumem rann nou pir. Se Zezi Kri ki'nn rann nou pir. Donk, li pa kiksoz ki nou kav fer par nou. Me par kont, nou kapav ena sa mantalite de swa viv dan enn lavi kot la nou pe mars dan la piete, dan la pirifikasion kontiniel. Nou pe gard sa ritm, sa lanvi d'et reste pir la, oubien eski nou pou baskil dan linpirte? Ok? E kan mo pe dir linpirte, li kav ninport ki kiksoz ki an abominasion a Die, ok, ki pa pir devan les yeux de Dieu. Donk, ki azordi nou kapav osi examinn not vi e pans enn tipe, be, kan Zezi inn pirifie nou, eski nou'nn aret zis lamem, lor, ok, mo'nn et pirifie, inn rann mwa pir, mo'nn pas par lezo di batem, mo pe bwar, mo pe partisip a la Sint Senn, e eski li aret la? Oubien eski nou pe, donk, esey travay lor noumem pou nou kapav pirifie nou panse, ok? Parski nou viv dan enn lemond kot la nou pou kotway bann dimoun, kot la nou pou gagn bann konversasion, kot la nou pou trouv bann kiksoz, nou pou tann bann kiksoz, pou tann bann sante, nou pou trouv bann kiksoz a la tele, et cetera. Nou pou trouv bann kiksoz sur les réseaux sociaux. Donk, nou pa pou kapav pas enn zourne full, ok, dan enn pirte total, kouma dir, o nivo nou panse, et cetera, hein, parski, sof si, kouma dir, nou met nou bien apar e ki nou pa gagn kontak ditou, ni avek dimoun, ni avek telefonn, nanye, ok, si nou koup nou de tou, la, li posib, li posib. La si, fode, kouma dir, nou kapav trenn nou panse, bizin dir, parski defwa, mo pa kone si sa ariv zot, me defwa, par exanp, si nou pe priye, et cetera, parfwa nou gagn enn fim de la vey ki pe zwe dan nou latet, oubien nou gagn lot panse. Nou kone nou servo, li koumsa, li pa pou kapav res vid. Toultan li bizin ena kiksoz, toultan li pe kree kiksoz, toultan li pe fer bann senn. Donk, seki ena linterier de nou, seki nou anvi, seki nou pe atann, seki nou interese, bann dezir ki nou ena, tousala, nou servo pou osi kree li. Sirtou dan bann moman kot nou dan silans, kom par exanp kan nou dan lapriyer, lerla mem ki parfwa li difisil pou konsantre parski latet la pans enn ta zafer. Me li telman inportan ki nou, nou kapav vreman fer sa swa pou non, mwa, mo pou rann mo panse kaptif e mo pou fer an sort ki mo panse li res dan bann panse ki pir, ki agreab a Die, ki pa pou al andeor de so parol. Ok, parski laparol de Die dir nou, ki mem to regard enn kikenn, bon, mo pe donn enn lexanp, enn lexanp d'inpureté. Mem to regard enn kikenn ki pa pou twa e ki to ena bann panse lor li, ok, ba, se enn form d'adilter, ok, se koumadir to pe fer enn adilter, ok. Alor, sa se enn de bann verse ki nou trouve, ki montre nou ki linpirte, li pa forseman kan to pe al fer kiksoz ki paret inpir, li osi dan to latet, li osi dan to panse, li dan nou dezir mem. Donk, ki azordi, ba, nou kav osi examinn nou. Aster, to kav dir mwa, "Wi, ser, be mwa, mo pena sa problem la, mwa, mo pena problem de panse inpir, mo pena sa bann zafer la." Wi, me ki nou pe fer, donk, au niveau de notre vie même, pou et agreab a Die, parski personn pa kav dir ki 100 % toulezour, gramatin ziska tanto, li 100 % pir, ok? Parski nou kotway dimoun, nou dan lemond, nou pa de se mond, me nou dan lemond toutmem. Donk, ena boukou kiksoz ki, san nou kone, kapav pe fer nou sape, ou kapav, donk, fer nou vinn, kouma dir, kouma mo dir, ki nou mank set pirifikasion parfwa, ki nou mank set sanktifikasion. Donk, la sanktifikasion, li kontiniel, la pirifikasion, li kontiniel. Donk, nou pa pou fer enn predikasion lor la, me ki nou kav examinn nou, fason ki nou koze avek lezot, ki bann badinaz ki nou fer. Trouve, li pa zis dan nou panse, li dan tousala la. Ki badinaz ki nou fer, ki bann ti blag ki nou partisipe, ki bann frekantasion ki nou ena. Donk, bann fim ki nou regard, bann sante ki nou ekoute, fason ki nou abiy nou. Donk, tousala, li vinn ladan. Parfwa mem, petet ki nou pa pou dir li, nou pa pou montre li, me a linteryer de nou, parfwa nou ena sertin dezir ki, bon, nou pa pou kav dir parfwa. Donk, tousala, nou bizin examinn nou, e nou, nou pa pou kav koz noumem manti. Donk, nou, nou kone ki zafer ki nou bizin led de Die, ki zafer ki nou bizin, donk, pran kont e aplik sa, le sang de Jésus, aplik la pirifikasion, demann led de Die, demann led di Sintespri e vreman sanktifie nou sak zour, parski nou ena apele pou enn pep apar, pou et konsakre pou Lesegner, e non pa pou, donk, rant dan mem moul. Ok, e li pa touzour fasil, se vre, me nou ena se swa, e de zour an zour, nou pe kapav avanse, fer de mieux en mieux, et un peu plus comme Jésus-Christ. Donk, mo ankouraz sakenn dantre nou ki nou kapav vreman examinn noumem azordi e regard ki bann plas kot nou bizin et plis pirifie, ki bann plas kot nou bizin, donk, examine, elwagn nou de sertin landrwa, pa al dan sertin landrwa, ok? Konn pans sa bann zafer la. Demann a Die revel nou. E koumsa nou lizie pou ouver e nou pou kone ki li atann de nou. E petet bann kiksoz ki nou ti panse normal, me ki anfet Die pou revel nou, non, se te pa dan mo volonte, e si to fer sa, be, pli tar to pou ena tantasion devan. Ok? Donk, tousala, li enn zafer ki nou bizin demann a Die revel nou. Be, azordi, les ki nou kapav reflesi lor la, nou medit lor sa parol la e nou fer li. Ok, alors, soyons tout le temps dans la purification, marchons dans la sanctification et les nou met nou apar pou Lesegner. Voilà, ciao, ciao, passez une bonne journée aujourd'hui. Dieu vous bénisse.